A šta je ono gore? Šta je ono gore? Pa to nije ni bilo. To nije ni bilo. Pa nekoga najlonom pokrije. Nekoga najlonom pokrije. Verovatno neko koristi dok je pokriveno. Pa tu je lik držao ovce vamo. Sad više je nešto posijano tu kao. Šta je ovo kopao neko nešto? Šta je to rovlje, a? Šta je to rovljeno? To je nešto friško kopa. Ja tu. A ti kanal nisi? Evo ga ovdje. Tam izgubili sam. A ja ovdje. Ale bati. Šta je to rovio tad sam? Jel? Vidi šta piše M. Viki da pokaže. Šta ću pokazati? Samo izvor može pokazati. Da. Jebote, jetu odakle, jevke, Vidi kokačka je ona ta. jesi vidio koliko su odakle? Brate, 20 godina. Prošlo. Evo jabučice se suši. Ma gotovo je, trule se već. A? Trule se. Osušile se skroz. Pogledaj. Eno, ćemo otići do riječice. Nemam pojma. U Rošova? Ono tamo od... Milošova. A gdje je Lijena i Ja Mane? sam tam dalje. A sve je to bilo tu blizu. pička. Ja Svi koliko je blizu, nisam sam to vidio. tripovo da je to daleko. Ja, evo su luka naša. Neko napravi neku čeku bar. Ja evo. O, neko izrobio zemlje, pitaj Boga. To se mu da je ona gore zemlja ova ovdje. A? Da je ona odozgo zemlje došla ovdje. Ne znam. Jebote, još ti narasne. Tako bile luke. Čije, ovo je isto naša zemlja. Ovo je tamo od Mrkoga, vidiš. Da. Ovo naša zemlja. Ovdje možeš fudbalski igralište napraviti. Zarasla skroz.
Gotovo, ova naša kuća za pa koju godinu gotova. Neće se ni vidjeti više. Strašno. Joj, ovaj domaći mjesnik. Kako sije pšenicu. Nije ni izvadio trsku, brate, ni istanjira. Evo kukuruz i sad posio pšenicu. Bacio malo đubriva. Ima da mu rodi u tripiče. Molim! Pa šume, brate. Ima jelko, a ima Boris, dobro si rekao. Jel debeli? A? A če, ovo naša šuma gore? Naša gošu. Ovo sve? Ja, I levo i desno? ja, skruo dogor. Nema, sve to nešto tanko. Boše više čeno, Marija. A to ovo hrastava? Bilo grabi hrast. Izograđivao da nemaš da prodaš doka koji placi idu. Pa moraš. Jel ima još reke? Ima. A? Jel ima još reke? Nema, slaba. Ništa, a? Nešto sve se izavrlo. Ja. I ovaj domaćin što sije u šencu, pičku mate. Neki neljebar. Kud je ošlo Darko? Ušao u rijeku. Eno, upašćeš tam, mnogo ćeš sloniti. I zapčeo ti kola, gospodin dokument. Mater, ovo nema ljudi. Ja sam lipa šuma, gledajte. Isto je to penje prije. Lijeti, drugo lijeti. Dobro je, mater. A? Nemoj Mariku pričat obrat. Stavit ćeš vidiš, lijepi potočić od... Ribe je bilo, rečno, plasanke, brdo je. On siđe od ozgo. Baš mi drago što ga vidite. Možda ti jedan kamen, počne bavi. Šta će? Voli nju djoka, ne samo euro donese. Aj, ćao. Brate, pazi koji je to šmeki miris, ona isti. Istina, ti se ne sjećaš, Marija. Ma ne sjećam kura, znate. Ali ribe nema. Nema zato što je zagađeno.